Aningaasanut inatsisissap aappaagummoortup naammassineqarnissaanut sulinerup imminut akilersinnaasunngortinneqarnissaa Sulisitsisut Peqatigiiffiani piumasarineqarpoq. Tassalu suliumanngitsut ikiorserneqartarnerisa inatsisitigut aaqqiivigineqarnissaat piumasarineqarluni. Sulinerup ikiorsiissutiniit qaqugu akilersinnaanerusunngortinneqarnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumut Randi Vestergaard Evaldsenimut ualigaa apeqqutigaarput, imalu akivoq. Tassa massakkut aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut suliarineqarput, ilai massakkut ataatsimiinnissamut, upernaaq ataatsimiinnissamut saqqummiunneqassapput, ilailu ataatsimiinnerni tulliuttuni aamma saqqummiunneqassallutik. Uani ataaseq saqqummiutassarput ilarivaat sulinermut ilanngaatip eqqunneqarnissaa aammalu isumaginninnerup iluani aamma iluarsaatassat iluarsaanneqassallutik, tassani eqqartorneqarput uku tapiissutit iluarsaanneqarnissaa imminut akilersinnaanngornissaa sulineq. Ilisimalluinnaqqinnaaratsigu aporfissaqartoq, aporfeqartartoq aammalu inuit naatsorsuisinnaagamik aammalu aningaasarsiaq qanoq annertutigisut killissaallu sumiinnersut taakkua iluarsiivigineqassapput. Taakkulu tassa 2017-imi iluarsereernissaat siunnerfigaarsi. 17-imiunngitsoq kisianni 18-ip ingerlanerani taassuma iluani iluarsaatassanik suli imaqarami aammalu inatsisitigut iluarsaatassat, kisianni massakkoqqinnaaq tassa suliarineqarpoq pisortaqarfinninngaanniit. Aningaasaq